goûter. Tu veux goûter? On va goûter ça avec le piment qui pique. Goûter la sauce. Donc vous pouvez ajouter en accompagnement ensuite du bon poisson grillé. Tu me goûtes le goût de ça. Ça, mais il n'y a même pas besoin de goûter. Tu sais que c'est bon déjà. Attends, je vais... Ça pique, quand tu dis ça pique pas, ça pique. Eh, beaucoup. Beaucoup de ciment, ça tue. Ça tue. Ça, c'est mission sushi. Eh, beaucoup de piment t'as mis là, tu dis ça pique pas. Est-ce qu'on peut blaguer les gens comme ça? On peut pas. Hein? Il me donne, voilà, faites ça à votre mari et vous lui demandez une belle villa, il va vous l'acheter. Voilà, une villa. Le piment citron là, et le riz de poisson, tu vois pas? Hey, Yoni, piment la pique. Donc voilà, c'est fini. Je toussais tout à l'heure pendant la préparation. J'ai fini de manger là, ça a stoppé net. Donc ça veut dire c'est prouvé, c'est confirmé. Allô? Donc voilà.